do na pen de. A-line keding hoi ta kali. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Lasi pini abangke KFC dam-i dak Diphu KFC non akimi opening. Tangka ave seta kechodam kangtunglo athe kai kai ke amen si arjulong chot ta Guwahati amen arjulong ma theklongle seta kedam apor eme titi Guwahati an ke. Lason ma dak hem atiko ason lo Diphu dokok lo, train shopping athengno lasi kechodam-i pu tangte a video abang nang lang mamo. So guys, la train shopping athengno jo lapu lake KFC. Dak lo guys, pini ke. Mari tum abang KFC along nanglele ya. KFC along. Tangte non abangke arlo kelutpo. Non abangke jo a-line patilo. Monit dopik an mane la ke kecho-i ani hangtum kedo onglo lapen lapu neli along kedo lake Malin Stock. Hello. Alangli ta dak KFC along rang. Line patilo ra pen de. A-line keding hoi ta kali. Koson lo, chingkung pik an lo ma. Kecho kangtung onglo, excited piklo ne, ekdom KFC kecho-i aphansi. La, la. Guwahati, Dimapur ke cholong bomlo seta la Diphu KFC abang chome chedi pon bisa. La, la. Line pating. So, la pini first time ma dak Diphu abang? Oh, pini first time. First time mati. Pini la first time lo. Ini ta first time. First time lo. Pen pu korte ada lagi ya. Lapu ta lo. Ada lo. Koson lo korte, chingkung pik an lo ma. Chingkung pik. Ada chong, oh, chong, kona chong ning paning ah. Oh, pila chupo? French fries lahai. Kalang ma, ikbar ke? KFC, Sprite, Ching, chingkung pik an lo ma. Menu tu lah, tu hai ya. Nasi display tu ya lo. Kopi si order ma dak si langbom nangkok lo, dak ador ta tong lo, pachini ya. Alam ai corridor abang joithu piklo athe cholom erve ahormu ke amen chinine mati di bonseta dak la display along 1, 2, 3 pu ador atok lo. 1, 2, 3 koso ahormu ma corridor ri dak ador atok lo lapen puta dre 14 anjo. Non abangke order lo jo 1474, serial number. Lapen dak pick up along pen abang hormu longpo. Mo laso number nanghang lote dak pen hormu pon longpo. Lapen don mari tum order ta sungse ahormu a-number tok ata dak display do yo. La order di masi a-display dokok. A-number tok ata la ahormu pen kopisi kenai ma. Lapen order di pen lapu la pick up adim along. Laso a-slip nang tuni hadak pen la order di pen. Ya dak number chonghong dulong nangpo. Dak number dolo ya, along ke 1474. Laso number mo nanghang lote ne ingkung long nangpo. Display lang ya, ma credit tang atum number dak lang-etpo. Angsong si abang neli number lo hala abang. So guys, order. Number kore ke tuan tuan lagi. Ni order lo la. La nang kono mi sa. Oh, udah nang kono. Kecho lo, kecho lo, dah ya, kecho lo. Pemirsa. Monit dopik amat inghong loi lo. Hela kecho abang dopik. Kecho abang do ma ha. Inghong loi lo. Chomesen abat ke. Chomesen ajoine si. Monit do lo. Non abangke KFC akangsap. KFC akangsap. KFC. Wah. Oh. Chomepik. Chomepik, yes. Chome adi. Oke, chome ma. Athir Pro. Athir Pro ta YouTube channel do. Koson lo, chomesen ma Athir? Chomesen. Chome adi. Pi pilo lake? Chicken, mayo, Pepsi, India French fries. Chomesen di? Chomesen. First time lo di? Yo, te nak pero. Ha? Yo, labang alu ke fries. Alu ke fries. Alu ke fries. French fry. Sana amen, amen, eh. French fries. Coba lah tak. Pada sauce nak ada ni. Tomato sauce. Coba saya. Kalau itu non abangke chotang lo non abangke ini char sang ko. Jo. Ini char sang ni lapulo. Abangke lapu abangke sabun. La berti de sabun ante lo dak jo. Sorry. Jo. Lapulo. Arloso atum pina anda reels video si mar kang mo ne theklong. Lapu lapu abangke iri pateng iri, iri chibi kawate. Timo na kiso na terpo. Pari iri kreng lapu ko yo. Ta abang per nang lo iri chibi kawate. Methang methang timon bang.